Һаумыһығыҙ, егеттәр, һаумыһығыҙ, беҙҙең ҡараусыларыбыҙ, тыңлаусыларыбыҙ, тамашасыларыбыҙ. Менә 20-нсе тапҡыр осрашабыҙ бөгөн. Тимәк, беҙ 20 аҙна буйына арымай, талмай, аҙна һайын бер сәғәтлек тапшырыу сығарып киләбеҙ. Аллаға шөкөр. Хәлдәрегеҙ нисек, кәйефтәрегеҙ нисек? Рахмат, исәнмегеҙ бөтәгеҙ ҙә. 20-нсе сығарылыш. Бик һәйбәт, ҡыуанып ултырам әле мин. Сәләм, Айгөл. Аллаға шөкөр, мына күрәһең бит беҙ теге Госдеп беҙгә аҡса түләгәс, беҙ һинең менән барып шарф һатып алдык, моторына ултырабыҙ бөгөн. Ишморатҡа пока трансфер барып етмәгән, шуға бөгөн һәм элекке күлдәгендә ултыра. Ул киләһе аҙна. Килә һалда уны ҡылабыҙ. Киләһе аҙнаға киер инде. Госдеп согласовать итһә, аҡсаһын ебәрһә, шунан ул да мотор кейенеп килер. Менә шулай беҙ ысынлап та 20-нсе тапшырыуға, 20-нсе ултырышҡа үҙебеҙҙең иң затлы, иң матур шарфтарыбыҙҙы алып кейеп бәйләнек, алып сығарып бәйләнек. Туҙандарын ҡағып, пәри күбәләкләрен ҡурҡытып. Башлайыҡтыр, егеттәр. Был аҙна беҙҙең ваҡиғаларға бай булды, әммә минең башлайһым килә иң беренсе иттереп бөгөн булған әйберҙәрҙән. Теге беҙ Ишморат, һеҙ йоҡлаған арала беҙ мында әллә күпме эш эшләп ҡуйҙыҡ. Беләһеңме әле, юҡмы? Беҙҙең Трамп абзыйыбыҙ Россияға ҡаршы Россияның ике иң ҙур предприятиеларына тип әйтәйемме, нимә тип әйтәйемме мин аларҙы? Фирҡәттәренә ҡаршы санкциялар индерҙе. Ул беҙҙең Роснефть һәм Роснефть компанияһы һәм шулай уҡ Лукойл компанияларының һәм уларҙың исеме аҫтында эшләүсе дочерний тип әйтәләр бит инде компанияларға санкциялар индерҙе һәм улар араһында мин 3 компанияны таптым. Улар беҙҙең Башҡортостанға ҡараған ойошмалар. Ул Башнефть добыча, Башнефть полюс һәм Роснефть Уфа нефтегаз. Был һуңғыларының береһендә Уфа нефтегазға барып төшкән ине ахыры, име? Мин дөрөҫ? Ысын әйткәндә, ул теге реорганизациянан һуң кем ҡайһы теге фирманың аҫтына кергәнен мин белеп тә етмәйбеҙ инде. Ләкин ул 3 башҡорт, элекке башҡорт тип әйтәйек инде, хәҙер ул башҡорттарға бөтөнләй ҡағылмай, бөтә аҡса шул Мәскәүгә китә бит инде. Ләкин шул беҙҙең территорияла, башҡорттарҙың территорияһында урынлашҡан 3 нәмәне мин дә күреп ҡалдым. Әлбиттә, улар бөтәһе лә түгел, анда бөтәһен дә кертмәгәндәр. Ләкин шуларның араһында булыуы, әлбиттә, күҙгә сразу салынып тора инде, күренеп тора. Был теге бөтөн беҙҙең нефть менән бәйле ширкәттәргә, шул заводтарға ҡаршы теге һуғыш башланды бит инде, күреп торағыҙ. Бөгөн төнөн тағы 2 ергә бомбалар барып төшкән. Шуға теге һуғышты дауам иттермәҫ өсөн ҡулдарынан нимә килә? Шулай бит инде, ҡорбандар булғас, украиндар хәлдән килгәнсе башҡа илдәр менән дә һөйләшеп, әлбиттә, теге финансирование һуғышты туҡтатырға маташалар. Әлбиттә, был минеңсә дөрөҫ нәмә. Ни өсөн тигәндә, һинең өйөңә килеп кереп, һинең, мәҫәлән, 5 бүлмәле фатирың бар икән, икеһен тартып алып, һинең балаларыңды үлтереп, хатыныңа бәйләнеп, шулай дип килеп керһендәр, әлбиттә, теге ундай теге нисегерәк шайтафан күршенән ҡотолоу өсөн һеҙ төрлө нәмә сараларға нәмә эшләйһегеҙ, мөрәжәғәт итәһегеҙ. Шуға күрә украиндарҙың теге Европа, я булмаһа Америка Ҡушма Штаттары аша теге һуғышты туҡтатыу өсөн төрлө ысулдар ҡулланыуы ул бигерәк тәбиғи хәл. Башҡа миңә нимә күҙемә сағылды, Айгөл, беләһеңме? Шул списокты тиҙ генә ҡарап сыҡҡайным, теге күҙемде йүгертеп, бер татар предприятиеһы ла, күрҙеңме? Татнефть юҡ, Таиф юҡ, дрондар бер тапҡыр Елабуға барып төштө лә, бер 2-3 йыл элек, ундан һуң унда барып та етмәй, нәмәгә ҡарамаҫтан. Елабугала иң күп дрондар эшләнгән урын. Мына бөтөн дрондар Украинаға осҡан күп. Ул берҙән бер шикелле? Берҙән бер, ана теге Ирандарҙың теге нәмәкәй буйынса, лицензияһы буйынса дрондарҙы улар эшләй. Улар иң күбен Украинаға, ысын әйткәндә, аталар, ләкин уларға берәмә лә төшмәй. Мин хатта уйлап ҡуйҙым, улар теге сәйәси яҡтан беҙгә ҡарағанда шәберәк бит инде, беҙ бит туп-тура эшләйбеҙ. Һин дә шулай, мин дә Ишморат та шап тип әйтәбеҙ ҙә ул. Әле тегеләр бер астыртын ғына килешеү төҙөп,
уларга теймәскә булдандыр микән? Менә мәсәлән, һуңгы вакытта Миниханов хатта теге һугышка ебәргән кешенең ханын да капыл төшерде бит. Хакын да төшерделәр. Шуға бәлки бер килешү бардыр араларында. Безгә теймәгез, һугыш бетһә без теге ошылай эшләйбез, булай эшләйбез дип. Кайбердә шулай дип уйлап куям. Менә һезнең ниндәй фикер бар шуның белән бәйле? Мин былай конспирологик якка китә алмайым инде. Хәзер Ишмурат һиңа һүзне бирәмен. Мин уйлайым уларның ПВОлары бардыр дип. Чөнки Алабугага әллә ничә тапкыр төште бит инде барып җитә, әмма ул зур зыян ала алмай Алабугалагы дрон фабрикаһына. Шуңа мин әйтәм, уларда күрәһең ПВО торадыр. Теге беренче тапкыр аткандан һуң бәлки көчәйткәндәрдер бит бу уларны. Шуны әйтеп кем килә? Ишмурат. Ну, ярак та инде икенче яктан. Бик ярак. Унда бер тапкыр гына атманлар ул. Мин хәтерләвемчә бер ике тапкыр барып итте шикелле ул. Булай, әлбиттә, һугыш вакытында төрле килешеүләр күзгә күренмәгән ул. Булай инде, уныһы әлбиттә. Һугыш барһа ла, әгәр игътибар итһәгез, теге сауда эшләре күбе туктамай бит. Унда газ торбалары һәм башка. Менә шулай. Был дөньяда шулай кызык нәмәләр була ул, кардәшләр, кай вакыт. Немецлар менән дә һугыш булганда шулай булган бит инде теге. Һату эшләре шул ук көн туктамаган. Шулай, менә был зур санкция беренченнән, икенченнән был Трамп хөкүмәткә килгәндән һуң Америка тарафынан беренче олы санкция. Һез ничек уйлайһығыҙ, һугышты бетерүгә хәтта бер аҙым булһа ла яҡынайтасаҡ микән был санкциялар менән? Һеҙҙең фекерегеҙ ниндәй? Руслан, былай, юк, ҡайһы бер кешеләр берендәй ҙә файҙаһы юҡ, фәлән дә төкән тип, бында файҙаһынан бигерәк зыяны, ҡәрҙәштәр, бит. Ул барыбер һиҙелә бит ул. Теге күп эштәр ул бер юлы ғына эшләнмәй, яйлап ғына, аҙым, әлбиттә, бына Айгөл әйтә ул. Бер аҙым ғына түгел, бәлки был бик күп аҙымға яҡынайтҡандыр, ниндәйҙер ваҡиғаны. Ана шуны белергә кәрәк. Һуғышта һәр ваҡыт шулай була. Шул һалдаттары унда, теге осаҡтары, танктары, генә түгел бит инде. Көнөнә 100 километр булмаһа, ҡайһы ваҡытында 5 километр үтә, бит ул бер аҙым. Трамптан ни тиклем көлһәләр ҙә, ул әлеге ваҡытта донъяның иң көслө дәүләтенең башлығы, уның үҙенә ул. Сөнки президенттар һуғыш башлай, һуғыш туҡтата ала. Тимәк, әгәр йәнен көйҙөргәндәр икән ул Трамптың, быға тиклем унда һөйләшәбеҙ, аңлашабыҙ, бөтәһен дә маҡтай бит инде, һәйбәт егет, нимә тип, Сирия президентын да маҡтап ебәрә, Төркиәнекен дә маҡтап ебәрә, Путинды 70 тапҡыр маҡтаны. Шуға менә, әгәр йәне көйгән икән, тимәк, ниндәйҙер үҙгәрештәр була ала, әлбиттә. Шулайыраҡ. Үткәндә лә бының турында әйтеп үткән, мин өҫтәп үтәйем. Ысын әйткәндә, Путинның ҡулында теге ядерканан башҡа теге нәмәләр, ҡоралдар да уже бөтөп бара. Бөтһә, әлбиттә, башҡа ысул ҡалмаһа, власты ҡулында тотор өсөн, әлбиттә, ул шул йәҙрә төймәһенә баҫыуы бар инде. Шуға ҡыҙғанысҡа ҡаршы яйҙап ҡына етеп килә инде. Шулайыраҡ. Шуға нәмәкәй, һуғыш булай туҡтарға оҡшамаған. Бер яҡтан ҡайберҙә өмөт килеп сыға инде, ана хәтерләйһегеҙме? Бер аҙна элек Путин Трампҡа шылтыратып, теге бөтә нәмәлә хөртәйгәс, нефть заводтары шартлай бит инде, экономика, бюджеттар, ысын әйткәндә, мына ишеткәнегеҙҙер, 6 региондың бюджеты бөтөнләй бөткән, менә бер тиндәрләй аҡсалары. Ульяновск, Белгород, ҡалғаларын хәтерләмәйем, ләкин 6 регионда бер тин аҡсалары ла юҡ. Менә бөтөнләй бюджеттары буш, тулмай бер нисек тә бюджет. Шуға ундай мәсьәләләр ныҡ күп тупланған, әлбиттә, Путин өсөн дә туҡтатыр кәрәк. Ләкин туҡтатһа, теге эстә халыҡ уны еңелгән тип теге һанаясаҡ бит. Шуға был һуңғы Рәсәй кешен үлтергән сәттем, әлбиттә, шул нәмә инде, һуғышырға әҙер тора. Мына бер ҡыйын ғына хәл, ысын әйткәндә, һуғыш туҡтарға тейеш, ҡорбандар бөтөргә тейеш, бигерәк тә Украина халҡы өсөн. Икенсе яҡтан, әгәр һуғыш туҡтаһа, Рәсәй ошо ҡоллоҡтан ҡотола алмаясаҡ, башҡорттар да ҡотола алмаясаҡ. Шуға мына ҡурҡыныс хәл, ысын әйткәндә. Һуғыш дауам итһә, Украиндар, Рәсәйҙекеләр үлә,
Һугыш туктаһа, диктатура безнең Рәсәйдә дәвам итәсәк. Шуға мына нисек кирәк, мына безнең даже нисек кирәк әйтергә, карашыбыз бул һугышка нисек булырга тиеш, бик катмарлы бер һорау. Шуға Аллаһ Тәгалә үзе нисек дөрес итеп уйлай, шулай итеп бөтерһен дип бул теманы ябып куяйык инде. Яхшы. Әйдәгез, теге һөйләшелгән кайһы бер темаларда алырга булган инек, Башкортстанга кайтайык. Безнең Башкортстан һәр яктан иң беренче ул һугышка җибәрүчеләр менән дә, һугыштан үлеп кайтучылар исемлегендә дә шулай ук беренче. Һәм менә без узган атнала инде теге тапшырудан был тапшыруга тиклем бик матур хәбәр ишеттек. Безнең республикабыз тагын бер йырсыга арткан икән. Кем хәтерләй исемен? Джигурда түгел нисек. Түгел. Егор Крид. Мин язгас хәтерләйм. Каналга язгас. Менә был мин нимәне хәтерләйм, теге бәләкәй сакта эстрада йырсылары тураһында укый торгайнык бит инде. Шуннан һуң әйтәйек, шул ук Алла Пугачеваның да кайһыдыр областьтың заслуженная артистка дигән исеме бар. Элек Мәскәүдә яшәгән, Мәскәүдә йырлаган йырсылар күбеһе тиерлек теге регионнардагы филармонияларда бәйле торгандар инде, план үтәгәннәр. Каядыр эш эшләргә тиеш бит инде йырсылар. Мин был хәбәрне ишеткәстен, мәйтәм, был шуның шикеллерәк килеп сыга инде. Мәскәү үзе моңа ниндәйдер заслуженный, переслуженный исем бирмәй, менә Хәбировтан, Башкортостандың аткадан исеме бит, әйме? Аткадан заслуженный. Аткаданганмы, һыйыр каданганмы дип. Ат. Шуның шикелле. Шуңа мин шулай дип аңланым инде. Хәбировтың койрыгы бузга каткан бит инде, ул Путинга да должен анда нимәлер шундай эштәре бар, һәм ул бурысы булгас, ана шул бурысты кайтарырга тиеш. Әйтәйек, кемгәдер Мәскәүдән кемгәлер аткаданган исемдәре менән, мәсәлән. Мин шундай фикер килде. Ул безнең республика өчен ниндәйдер зур эштәр башкарган, яки ул безнең республикабыз кешеһе лә түгел шулай ук. Улайга китте ниһана Андрей Губинга бирергә кирәк ине, ул үзе безнең Уфа егете, яки Земфира алды шикелле инде ул. Шуң шикелле безгә бөтенләй дә бәйләнеше булмаган был кешене республикабызга китереп. Сезнең фикерләрегез бармы ошо хакта? Мин әйтеп үтеп карайм, теге Хәбиров килгәч тә үз ягына теге күп артистларны ялып итәргә тырышты, бигрәк тә теге яшьләр белән эшләр өчен Радик Юлъякшин кебекләрне. Шунда ук теге әллә инде гранттар бүлде бит инде. Шулар кайда икән ул хәзер? Чөт күренмәй бердә. Өфе, Казан, Мәскәү инде шу араһында йөри. Хәзер күбенсә ул русча йырлай башланы. Теге башкорт, татар аудитория уның былай да күп бит инде. Аны шуны дурайтыр өчен, тагыла күбрәк теге коммерциализировать өчен күбенсә хәзер теге русча йырлай, я булмаса теге Кавказдагы билдәле йырсылар белән дуэттар эшләп, шул Кавказ ягына ла сыга башланы. Яра, уны бер якка куяйык. Әсләп та Радик Юлъякшинны яшьләр күп ярата бит инде, күп тыңланалар. Шуңа күрә яшьләрне ялып итерсен, я булмаса үз ягына тарту өчен шуларга күбрәк акча төлеп, төрле гранттар бүлеп, ана шул Бадаранов аша нәмә инде. Улар менән нык эшләне. Шуңа менә күргәнегездер инде. Һугыш башлангас, Радик Юлъякшин акча түләнгәс, шунда ук һугышты нәмә каршы сыкманы, әлбиттә. Яклап Хәбировтың теге позицияһын теге төрле yerдә дә йөри башлады. Кай концертка сакылгарда был килә. Газманов менән бергә йырланы, хәтерләйгезме? Газманов ул пропутинский ярсы бит инде. Теге төрле сәхнәләрдә Рәсәй буйлап йөрүләр һәм башка һәм башка. Без теге икенче нәсел булгас, картырак инде, әлеге яшьләрдән шулык мәсәлән. Егор Крид шуларга йырлай бит инде. В руки вверх кебек бер кеше диләр. Мин әсен әйткәндә бер ярында тыңлаганым юк, ләкин күбенсә шул яшь егетләр һәм бигрәк тә кызлар йырлай ди. Шуңа күрә тегенең теге нәмәкәй абруен дип әйтәйек, бит кавычка эчендә яшьләр арасында кулланып, уга биреп, ул аша үз тегеләрнең күзләрендә күтәрелергә генә тырыша. Ну, башка төрле мин бу мәсьәләне аңлата алмыйм. Булайны. Ошо безнең эфирда кулланылган һүзләрне юк, мына мин каналда кулланган һүзләрне эфирда кулланмаска тырышам, кайгы вакыт
нык каты ямһез итү. Яҙыу бит инде ул, нимә тиһәң дә, ҡыҫҡа ғына. Икенсенән, урыҫса теге әрләшеү һүгенмәнем инде, мин дә ирештем. Русса ирешеүе еңелерәк. Шуға мына бында мин әйтеп тормайым, минең башым да аңламай, минең нейе ҡабул итмәй ул нәмәне бөтөнләй. Теге бөтөнләй башҡа һыймаҫлыҡ бер нәмә инде. Мин беренсенән ана шул атҡаҙанғанды бирергә кәрәк башҡорт телен белгән кешеләргә. Улар былай да ала төрлө теге грамоталарын, уларға былай да түләйҙәр. Беҙ бына Юльякшинды иҫкә төшөрҙөк. Ул исмаһам барыбер йырлай бит инде ул теге татарса, башҡортса. Ә был кем ул? Бына дөрөҫөн әйткәндә, минең исемен дә ишеткән булманы. Беренсе тапҡыр мана күреп ҡалдым да ул. Ҡайҙа кем икән тип ютубҡа кире киткәйнем, унда шул һүгенеү тора бит инде, теге йәмһеҙ теләһенемәләр һөйләп. Шундай бәндә. Нимә? Шан теге килеп сыҡты ролик унда. Ради. Ана һеҙҙең бик яҡшы матур йырҙарығыҙ тәрбиә бирә. Ниндәй тәрбиә? Һеҙ нимә тура? Хәҙер нимә менән үҙенең абруйын күтәрергә белмәй бит. Хатта шундай нәмәләр эшләй башланы. Теге башҡорт халҡынан көлгән һымаҡ була инде ул. Был барыбер Башҡортостандың атҡаҙан, Русияныҡы түгел бит инде. Тимәк, шуға улар республикаларҙы бөтөрөргә тырышалар ул. Дөрөҫөн әйткәндә, теге милли бер ниндәй ҙә теге нәмә ҡалмаһын өсөн компонент. Шулай, белмәйем ул. Ундай бәндәләргә ҡай ваҡыт шуғатным йәнгея башҡортса белмәгән кешеләргә башҡорт телен үҫтергәне өсөн, унда Башҡортостанды бөтөнләй белмәгән бәндәләргә теге артистар. Бына күп кеше әйтмәй бит инде үҙенең фекерен, Мин аңлайым, ни тиклем мына әлеге ваҡытта Башҡортостанда шундай теге культура әһелдәре ни тиклем унда һүгенеп ултыралар, мин уны беләм, аңлайым. Улар теге ҡатнашмаһа ла, һөйләшмәһә лә, яҙмаһа ла, барыбер теге шым ғына өйөндә, кухняларҙа ул ҡатындарына ғына һөйләп, ул күпме һүгенгәндәр, бына уны беҙ беләбеҙ бит. Бына шулай. Быны әйтеү мөһим булғандыр ул, ысынлап та. Беҙ ниндәй хәлдәр барған, беҙ барыбер әйтеп ултырырға тейешбеҙ. Ҡарағыҙ әле, менә ул беҙҙең республика ошо кешегә әгәр ҙә атҡаҙанған исеме бирә икән, минең аңлауымса, кеше пенсияға сыҡҡандан һуң уға ошо исемдәре өсөн күпмелер түләнеп бара бит инде. Ул аҡсаны Бурятия түгел, миңә ҡалһа Башкирия түләйәсәк шунан. Түгелме? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Беләһеҙме башҡортсаны? Беҙ түләмәйәсәкбеҙ, Айгөл. Рәсәйҙең тарҡаланы Алла бирһә әҙ ҡалды. Бөтөн нәмәләрҙе тағы берҙе күҙҙән ҡарап сығырға кәрәк, әлбиттә. Күбеһен тартып алырға тура киләсәк. Үҙебеҙҙең бына Айшмурат дөрөҫ әйтә, башҡорттар араһында туп-тулы нәмәләр бар, артистәр бит. Тиҫтәрләгән йыллап шул филармонияла эшләйҙәр, бер ниндәй ҙә теге нәмәләре юҡ, званиялары. Шундай кеше күп булған саҡта, беҙҙең йәштәр араһында тиктокерҙар ҙа һәйбәт, күп мына матур теге башҡортса һөйләгән. Күргәнегеҙҙер, бер егет анда бер нисә йыл элек теге Хабиров беренсе тапҡыр теге шул медалдәрҙе тарата башлағас, бер ҡыҙыҡ ҡына әйтеп, бәләкәй генә нәмә эшләгән. Ул Азамат тигән егет, исемен оноттом. Элегерәк алдан күреп эшләгән бит инде. Шундай нәмәләр туп-тулы бит инде беҙҙә. Шәхестәр әйткәндә, ҡайһы бер нәмәләр теге зинданға эләкмәҫ өсөн матур ғына теге шаян формала эшләп, кешеләргә тәҡдим итәләр инде. Менә ысын әйткәндә, улар хаҡ итәләр ундай медалды, ысын әйткәндә. Әллә инде теләһә кемдәргә тараталар бит инде. Ярай, уларҙы Алла бирһә бөтәһен дә ҡарап сығырбыҙ, күбеһен кире тартып алырбыҙ. Нәмәнең шул медалдәрҙең баһаһын ныҡ төшөрҙөләр инде шул Хабиров ваҡытында. Элекке күп ысынлап та лайыҡлы кешеләргә түгел, теләһә кемдәргә таратып, шуға күрә уны өҫтөндә лә Алла бирһә эшләйәсәкбеҙ. Ваҡыты килеп еткәс. Ысынлап та, йомғаҡлап, мана бының менән мин дә риза. Ошо Путин заманында бирелгән һәр бер медаль, һәр бер грамотаны, юҡ, тартып алыу ғына түгел, Руслан, уны әйтергә кәрәк. Бына бер тамға һымаҡ булырға тейеш. Һин Путин заманында нимә өсөн алдың әле ул, ҡайҙа хәтерләйек әле, кемдәрҙер бәлки хатта штраф та түләһен. Уларға мына биргәндәр икән, ни өсөн биргәнең? Мына шулай. Ярай, киләсәк хыял, иншалла. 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 Мин хәҙер һеҙҙе Әбйәлилгә алып ҡайтып киләһем килә. Менең ауылғамы? Һуңғы яңылыҡтар бер ҙә теге көлкө түгел инде ул, әммә нисектер ауыр ҙа,
кыйын да ул беҙҙең башҡорт менә төп башҡорт районы буйынса спид ауырыуы тарала тип яҙалар. Һиндә, Руслан, берәр төрлө хәбәрҙәр бармы? Беҙ белмәй торған, бәлки, райондан ниндәй хәбәрҙәр ишетелә? Мин нәмә тип әйтеп үтәйем. Беҙ теге яңы беҙҙең глава килде бит инде анда башлыҡ Айрат фамилияһын оноттом. Яра, мин аны күптән таный, мин аны беләм. Ысын әйткәндә, бер лайыҡ кеше түгел инде. Ысын әйткәндә, ләкин беҙҙә шулай бит инде. Бер нәмәне ялай белһәң, һине ҡуялар. Йә булмаһа, бер нәмә вәғәҙә итһәң, өҫкә ҡарай ҡуялар. Ләкин ошо мәсьәләне ул дөрөҫ итеп күтәрҙе, ысын әйткәндә. Шуға ул яҡтан мына мин уны хуплайым. Беренсе тапҡыр бик дөрөҫ мәсьәләне күтәрҙе. Күп райондар ул мәсьәләне күтәрергә оялалар. Минеңсә, әгәр бөтә райондарда ла ошо мәсьәләне күтәрһәң, унда статистика шулай уҡ буласаҡ. Үҙгәрмәйәсәк, хатта күп райондарда тағы ла хөртөрәк буласаҡ. Ләкин был мәсьәләне күтәреп сығыуҙары бик һәйбәт. Хандарҙы ҡарап сыҡҡайным, Хандар, ысын әйткәндә, ул тиктем ҡурҡыныс түгел, Әбйәлдә бер 46 мең кеше йәшәй микән? Нисә анда процент? 1% спид микән? Ысын әйткәндә, ҡурҡыныс хәлендә 1% булһа ла, әйбәт. Ләкин уны күтәреп сығыуҙары ул хуплана. Тимәк ки, был мәсьәләгә иғтибар итәбәсәктәр, кеше лә быны ишетте. Бынан ошо ваҡыттан алып теге спид тураһында күберәк ишеткәс, әлбиттә, үҙҙәренә бәлки күберәк теге диҡҡәт итерҙәр, үҙҙәренең хәрәкәттәренә теге күберәк үҙҙәрен һаҡларҙар, төрлө бәйләнешкә кермәҫтәр, йәштәр, йә булмаһа ҡарттар, уныһы мөһим түгел инде. Шулай итеп, минеңсә мәсьәләне бик дөрөҫ күтәрҙе. Ләкин икенсе яғынан бөтөн райондарға ул мәсьәләне күтәрергә кәрәк. Башҡортостан кимәлендә күтәрергә кәрәк, ҡарап сығыр кәрәк. Бәлки, нәмә ентекләп тикшеренеү кәрәктер күп кешегә. Күп кеше больницаға йөрөмәй бит инде, хастаханәгә, ысын әйткәндә. Ул спид, үҙегеҙ беләһегеҙ, ул бер айда кешене теге йыға һуҡмай бит ул. Ул йылдар буйы эстә йәшәүе бар. 10 йыл, 20 йыл йөрөргә була. Теге яйҙап ҡаҡшап барам. Шам берәй зәғиф ноҡтаға килеп етһә, һуғып үлтерә лә уға. Мына теге ковид кеүерәк инде, әҙерәк, ысын әйткәндә. Шуға күрә, минеңсә, ул үтиктем ҡурҡыныс хәл түгел. Мәсәлән, сығарыуҙары бик һәйбәт. Ләкин, әлбиттә, бигерәк тә башҡорт райондарында ундай хан булыуы ул аяныслы хәл. Ул теге, әлбиттә, нәмәгә бәйле инде, шу әхлаҡһыҙлыҡ менән бәйле, эсеү, теге башта төрлө теге лимиттар булмау, диндән алыҫ булыуы, ошолар бөтәһе лә уға бик күп йоғонто яһай. Шуға күрә, бының өҫтөндә лә, Алла бирһә, беҙгә күп эш төшәсәк, эшләгәс, Алла бирһә, теге власть үҙгәргәс, бигерәк тә беҙҙең министр здравоохранения будущее, шул линияны уға бирбеҙ, Алла бирһә, башын ҡатырһын, был мәсьәләне сисергә кәрәк яйлап. Әлбиттә, здравоохранение түгел, мөфтигә лә был ҡағыла. Сөнки теге кешеләрҙең рухи яҡтан үҫешеүе, әлбиттә, был ауырыу, ошо спид менән ауырыу кешеләрҙең һанын ҡапыл әҙәйтәсәк, шуға Ишморат хәҙрәткә лә күп эш төшәсәк. Ишморат, Мин проценттарын күрмәнем ул. Рустам мында 1%, 1% байтаҡ инде ул, дөрөҫөн әйткәндә. Теге төп башҡорт райондарының береһе бит инде бит, Әбйәлил. Әлбиттә, ҡурҡыныс. Ҡайһы ваҡыт ҡыҙғанысҡа ҡаршы Әбйәлилдәр аптыратып ҡуя ул. Теге бер йылы ебет суицид яғынан һәм бигерәк теге балаларҙың суициды яғынан беренсе урындарға сыҡҡайны. Иҫләйһегеҙме шул замандарҙы? Мин как раз 16-17 йәштә классташтарҙың яртыһы аҫылынып бөттө. Ҡурҡыныс бит ул. Тимәк, 94-95 йыл. Мына зыяратҡа барһаң, беҙҙә 4 класс була торғайны Асҡарҙа. Егеттәрҙең яртыһы шунда ята. 14 йәштә аҫылына башланылар, 20-гә, 22-гә хәтлем аптырарлыҡ хәл. Ҡыҙҙар ғына ҡалды, ысын әйткәндә. Отосҡос инде. Дөрөҫ. Был менталь һаулыҡ, рухи яҡтан теге тәрбиә, үҙенә күрә бер теге психологтарҙың да эше бит инде ул. Бына башҡорт халҡы шулай тәрбиәләнгән, бигерәк тә ауылдарҙа, бына әгәр әйтһәң, психологка барып ҡайт тип, ул нисектер теге көлкө һымаҡ күренә. Ә ул, ҡәрҙәштәр, ул ысынлап та бына кәрәкле нәмә. Европа илдәрендә, Америкала ул нәмә лә инде ул, бер ҡәҙимге күренеш бит. Мәктәптәрҙә була, һөйләшәләр ул. Теге мин үҙем диплом алғас, уҡып сыҡҡас беләм ул. Ҡайһы ваҡыт кешегә бәлки бер генә һөйләм кәрәктер. Ул бына эргәһендә йөрөй бит, берәй нимәнең аңлай алмай. Һөйләшеп алыр кәрәк кемгәлер. Теге күңелен асып шунда. Шул суицидҡа былай ғына кеше барып етмәй ҙә инде. Аңлатып ебәрер кәрәк.
Тоталар да мәсәлән гашыйк булдым дип үләләр, асылыналар ул 16 яшьтә. Һин тагы бәлки 50 тапкыр гашыйк булырың. Инде шул тормыш шундый ул. Мгм. Һәр кемдер нимәлер уйлап куйгандыр инде. Көлүп. Менә әле ошо СПИД эпидемияһы тураһында без социология дәресендә дә 2000 еллар башында Казанда укыганда ошо проблемалар тураһында укый яза торган идек. Әлеге ысынлап та ул вакытта ук СПИДты Россиядә эпидемия тиҙәр ине инде. Һәм унан һуң һөйләүдән туктанык, теге әйтәйек инде, һөйләүдән туктанылар бит инде, ул проблеманы күтәрүдән туктанылар. Әмма бит проблеманы һөйләүдән туктаудан гына проблема юкка сыкмай. Димәк, мин ышанам аның ысынлап та шулай булуына. Күбрәк булуы да мөмкин. Башка райондарда әйтәйек, бит әле был теге төп башкорт районы тураһында һөйләйбез бит инде. Барыбер ниндидер әхлак, тәртип бар монда. Әйтәйек, шул ук олы калалар булган райондар, шул ук Өфе, шул ук Стәрлетамак. Менә ул райондарда хәлдәр тагын да мөшкил булуы мөмкин. Һез әйтәһегез, бында сәламәтлекте һаклау һәм рухи тәрбия бирү. Мин уйлап утырамын, был шулай ук сексуаль тәрбия булмаудандыр да. Без Дөрес, дөрес. балалар шулай булмаһын, балалар булай булмаһын тибез дә ул турада һөйләмәйбез. Ул турала бөтенләй дә күтәрмәйбез проблеманы. Балалар теге күзе сыккан сепей һымак тегендә барып төртелә, монда барып төртелә. Тегеннән кирәкмәгән мәгълүматты йыйып ала, монан кирәкмәгәнен тагын шулай ук йыйып ала. Төгәл генә, дөрес генә, акыллы гына тәрбия биргән кеше юк. Инәйҙәр дә шулай юк, атайҙар да шулай юк, мәктәптә лә юк. Безнең заманда бигерәк тә урамдан йыя торган инек бөтөн булган тәрбияне дип әйтәйемме, белемде. Шуңа ул яктан да менә булырга тейеш ниндәйҙер оптималь берәр төрлө программа балаларга нисә яшь тирәһендә ул турала һөйләргә кәрәктер, аңлатырга кәрәктер. Ярар, бит мәктәп программаларын, балаларны тәрбияләү программаларын тагын һөйләшербез әле, үҙебеҙҙе дауам итәйек, үҙебеҙҙең Башҡортостанға ҡайтҡастан. Министр образованиеға ла эш таптыҡ дип әйтәйек бит. Бөгөн бөтәһен дә Бергәләшеп эшләргә, медицина менән бергә. Ай. Уҙған аҙнала теге һеҙҙең өсөгөҙҙөң исемегеҙҙе билдәләп, шулай уҡ шунда Мурзагуловты да ҡушып, һеҙгә үлем менән янанылар. Мин моны шулай тип ҡабул иттем. Был туранан-туры теге артығыҙҙы, алдығыҙҙы ҡарап йөрөгөҙ, булмаһа һеҙҙе үлтереп китеүҙәре мөмкин тигән һымаҡ иттереп. Үҙегеҙ нисек ҡабул иттегеҙ? Менә минән теге көнө һорай инегеҙ, нисек ҡабул иттең тиеп. Мин һеҙгә аңлаттым, менә һеҙ үҙегеҙ нисек ҡабул иттегеҙ? Был бит барығыҙҙа ла балалар бар, ҡатындарығыҙ бар. Был теге һеҙгә генә түгел бит инде, шәхсән миңә генә янайҙар тип әйтеп булмай. Теге үҙегеҙҙе лә, балаларығыҙҙы, ғаиләләрегеҙҙе лә уйларға кәрәк, егеттәр. Фекерҙәрегеҙ бармы шул хаҡта? Так, мин әйтеп үтәйем ату. Ысын әйткәндә, шуны уйлап йөрөйөм. Бер яҡтан, ысын әйткәндә, мин ҡурҡманым инде, сөнки өйрәнеп беткән тип әйтмәҫ инем, ләкин теге тормошҡа ҡарашым әҙерәк икенсе төрлөрәк. Ләкин ответственность тураһында әйткәндә һин бик дөрөҫ әйтәһең. Бер яҡтан беҙ ғаилә алдында яуаплыбыҙ. Балалар бар, мына минең 3 бала, 1 ҡатын, әсәйем бар, 2-3 ҡустым бар, һеңлем бар, туғандар туп-тулы. Шуға күрә мына икенсе яҡтан беҙ бик ҙур маҡсаттар тураһында әле һөйләшәбеҙ. Башҡортостандың киләсәге. Башҡортостандың киләсәген өсөн, үҙебеҙҙе һаҡлап ҡалыр өсөн беҙ былай да илдән сығып киттек бит инде, шулай бит. Тере ҡалып, Алла бирһә, ҡайтып файҙалы булыр өсөн. Шуға күрә бик дөрөҫ әйтәһең, беҙгә үҙебеҙҙе һаҡлап ҡалыр кәрәк өсөн. Шуға мин ул теге беҙҙе үлтерәбеҙ тип яҙғастар, мин ҡул барып етмәне, ләкин мына бында иртәгә шул спецслужбаларға барырға уйлайым Канадалағы, репорт төҙөргәрәк, теге заявление яҙып, мына шундай ҡурҡыныс бер хәл бар. Был хәл буш түгел, ни өсөн тигәндә, мына Төркиәлә бер блогерҙы үлтерҙеләр, уны ишеткәнһегеҙҙер, Дагестанданмы, ҡайҙан әле ул? Ул бик ҡаты итеп һөйләшә торғайны шул Дагестанды, я булмаһа Рәсәй властарына ҡаршы. Утар Дагестан тигән бер канал парайны, уны бысаҡлап үлтереп киткәндәр. Шунан Осечкин тигән Гулагу нет нәмәһенең хәрәкәтенең башлығы, ысын әйткәндә, ҡайберҙә мин аны ҡарап барам, бик булай
неме тескәре түгел нисек әле ыңғай гына бер егеткә охшаган үзенчә бик зур эш апара инде шу төрмәләрдәге анархияларны бетерү буенча һәм башка һугышту бетерү буенча уны ла үлтерергә маташкандар бит, ләкин уга теге особый статус булгач, бик теге күренекле кеше булгач, уның эргәһендә гел нәмәләр йөриләр. Полицейскийлар француз, шулар коткарып калган дип ишеткәнем инде. Бит ишеткән, бәлки ишетмәгән әле ундай вакыйгалар тагыла күбрәктер. Шуга уныга ысынлап та етди карарга кирәк. Шуга менә минең планда иртәгә барып, бында теге полицияга репорт эшләп, улар уже берәй нәмә эшләйдәр инде. Я булмаһа, берәй кеше куердар минем белән бәйле, я камералар куердар, я пистолет бирерҙәр, или тревожный кнопкасын әйткәндә, шундай булуы бар. Шуга болай бушка гына ул мәсьәләне беҙ теге нәмә инде. Нисегерәк әле ул? Етди түгел тип карамайса, әлбиттә етди итеп карасак беҙ һәм нәмә эшләргә кирәк инде. Хатта мин уйлап йөрөм, консульствога барып жалоба яҙырға микән дип. Ҡарағыҙ, мына беҙҙең ил мине үлтерергә йөрөй тип, тегеләр нимештәр икән тип, уларҙың реакцияны ла ҡарарға уй бар бер яҡтан. Шулай бит инде. Көлкө хәл түгел инде, аяныс хәл, әммә нишәтәһең? Беҙҙең яҙмыш шулайҙыр күрәһең. Ишморат? Беҙ ошо һүҙҙәрҙе һөйләй алыр өсөн бик күп хаҡ түләнек әлеге ваҡытта. Кешеләр теге уйлай, ҡайҙа улар? Мына сит илдә йәшәйҙәр. Сит илдә йәшәр өсөн беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, ниндәй юл үтергәрәк. Мин кешеләргә ошо итеп аңлатам. Әгәр, ҡәрҙәштәр, һеҙ ошо юлдың 1%-ын һеҙгә күрһәтәләр, мына камера ҡуйҙыҡ тибет. Мына һин нимә үтергә тейешһең? Сит илгә сығып китер өсөн ошо теге 100 аҙымдың 1 аҙымын, әйтәйек, көнө буйы камераға төшөрҙәр. Мәҫәлән, ҡуйып ҡуйҙыҡ та берәй мөйөшкә, һин шунда буласаҡһың, бында ултырасаҡһың, ошоно. Мәйтәм, бер кеше үҙенең ауылдағы өйөн, бер һыйырын, бер кәзәһен һәм теге тракторын, мәҫәлән, ташлап сығып китмәҫ ине. Бер кеше. Сит илдә йәшәр өсөн. Ләкин беҙ ни өсөн сығып киттек бит? Беҙ бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ, ул дөрөҫлөктө һөйләй алыр өсөн. Бына ҡайһы бер кешеләрҙе Алла Тәғәлә шулай барлыҡҡа китерә. Улар шымып ултыра алмай. Бар шундай кешеләр. Күптәр, әлбиттә, улай түгел. Күптәрҙең киреһенсә, нимәгә кәрәк ул, һин һөйләмә, бына йәшәп кенә ят. Беҙ йәшәп кенә ята алмайбыҙ. Ошо нәмәләрҙе күреп, беҙ һөйләй алыр өсөн беҙ сығып киткәнбеҙ. Һәм әлбиттә, был кемгә оҡшай? Әгәр теләһәләр, улар беҙҙе күптән бөтәбеҙ ҙә үтереп бөтөрҙәр ине. Мына улар ҡурҡытҡан була ул. Ләкин шул уҡ Төркиәлә, мына әгәр исемлек төҙөһәк, Кавказ егеттәре шымып ултырмай бит ул. Кавказ егеттәре башҡорт түгел. Улар уларҙың, мәҫәлән, унарлаған блогерҙары, әллә нисә төркөмдәре, үҙҙәренең илдәрен азат итеү өсөн бер нисә хәрәкәте була, һәр бер халыҡтың. Ә беҙҙең мына һин, мин, Мөхәммәт Әмин, 5-6 кеше. Әгәр ныҡ-ныҡ теге мөмкинселектәре булһа, улар бер Абабакарҙы түгел, унда 70 кешене үтерҙәр ине. Унда ысынлап та теге ҙур хәрәкәттәр бар, төрлө теге блогерҙары, ирҙәр генә түгел, ҡатындар ҙа. Шуға ҡурҡытмаһындар, улар еңел генә үтерә алмайҙар ул. Быныһы беренсенән. Ләкин, ҡәрҙәштәр, теге, улар уҡаттым теге көслө түгел, был эш еңел генә түгел тип, беҙ барыбер оноторға тейеш түгел. Именлек, үҙебеҙҙе һаҡлай белеү. Ишетләмә, мине ишетләмә. Теге ҡарап ултырам ҡайһы бер егеттәр, ҡыҙҙарға, улар теге шунда барҙыҡ, бында барҙыҡ, был кафела ултырҙыҡ, мәҫәлән, ошо күперҙең өҫтөндә торҙоҡ дигән һымаҡ. Ул нәмәләр юҡ, ул һәйбәт түгел ул. Мин теге фотоларыңды аҙым һайын күрһәтеп, ҡайҙа икәнеңде тибет. Уларға эште еңеләйтергә кәрәкмәй. Мин һүҙҙе йомғаҡлап бер генә һөйләм әйтәм. Шәхсән мин именлеккә ныҡ иғтибар итәм, ләкин үлемдән ҡурҡҡандан түгел. Мин уларға күберәк зыян китерергә, һәм күберәк оҙағыраҡ көрәшергә мин теләйем. Әлегә мин теге бөтөнләй ҡартайып, саҡ шылышып йөрөгән кеше түгел. Мин оҙағыраҡ көрәшергә теләйем. Артта китап тора бит. Көн һайын унда яҙылған нәмәләр беҙҙең күҙ алдында тора, һәм беҙ үҙебеҙҙең хаҡыбыҙҙы аласаҡбыҙ, иншалла. Шәп әйттең, афарин, Ишморат. Машалла.
Әйе, машалла, машалла. Менә узган аҙнаның шулай уҡ тағын бер үлеме тип әйтәйек инде, юғалтыуы тип әйтәһем килмәй. Күптән түгел уның үҙенә лә шулай уҡ үлем язаһы менән нимә эшләгәннәр ине? Ҡара ҡайһы ваҡыт Ултыртҡандар. Янағандар. янағандар ине, ҡара һүҙҙәр ине. Ҡайһы ваҡыт баштан сығып китәләр, килеп әйләнеп керә алмай йөрөйҙәр. Англисча әйтте ой. Үлем язаһы менән янағандар ине. Һәм узган аҙнала ысынлап та үлеп китте Ринат Баимов. Ул бик күп күп ҡырлы тип әйтәйем инде, ниндәй кеше, име ул ваҡытында беҙҙең башҡорт хәрәкәтен башлаған ерҙә йөрөгән кеше бит инде, башҡорт эштәрендә ҡатнашҡан һәм теге кеше йәшәй-йәшәй аҡыллана тибеҙ бит инде беҙ, ә ул киреһенсә тип әйтәйемме, йәшәй-йәшәй төптө башҡорттан ситләшеп, башҡорт халҡына ҡаршы бик күп эштәр эшләй башлап, үҙенең ғүмерен шулай теге бесславно тип әйтәйем инде тамамланы. Ошо хаҡта һеҙҙең әйтер фекерҙәрегеҙ бармы? Руслан уйлап ултырһын бит, мин сиратты алайым. Ҡарағыҙ, ҡәрҙәштәр, бына ни, әгәр ниндәйҙер хәрәкәт башланһа, Башҡортостанда булһынмы ул теге милли хәрәкәт, булһынмы дини хәрәкәт, йә мәҫәлән, берәй әйтәйек, телдең азатлығы өсөн, берәй хәрәкәт башланһа, иң беренсе һәм иң ябай ысул була уны һатып алыу, ошо хәрәкәтте һатып алыу. Уның теге башлығын үҙеңнең яңа теге ауҙарыу инде бит. Минең аңлауымса, ул СБМдың төп кешеләренең береһе булған бит инде. Тимәк, ул кешене һатып алғандар. Сөнки бына үҙең ниндәйҙер дәғүә апараң тиеп, шуның ҡапма ҡаршыһын һөйләй башлай икән. Тимәк, һине ныҡ һәйбәт һатып алғандар. Был бер ниндәй ҙә сер түгел. Әлбиттә, беҙҙә мосолмандарҙа әйтелгән, үлеләрегеҙҙең матур яҡтарын һөйләгеҙ тип әйтелгән беҙҙә. Был теге хәҙис түгел, был нимә инде ул? Ғөрөф-ғәҙәт шундай. Ләкин был беҙҙең үлеләрҙән түгел, ул үлгән, Ринат, ул бөтөнләй ниндәйҙер сит, ят милләт, сит милләт кемгә хеҙмәт иткән, үҙегеҙ беләгеҙ. Уны һатып алғандар. Ундай кешеләр маңҡорт тип атала. Тағы берҙе хәтерләтәм. Был һүҙҙән мин оялмайым. Уның өсөн бының турала мин яҙҙым. Сөнки бына мин ҡайһы бер уның теге өҙөк бит һүҙҙәрен, яҙмаларын ҡарап, мин шуға аптырап ултыра торғайным. Был тиклем дә башҡорт халҡын күрә алмаҫлыҡ ул нисек итәләр икән ул? Кешене нимә эшләтәләр? Башҡортостанда бер нисә шундай теге башҡортмо, татармы, белмәйем, теге бер нисә кеше бар. Улар беҙҙең милләттән һымаҡ. Һәм уларҙы мана уҡыһаң, улар шул хаттым теге башҡорттарҙы күрә алмай. Хатта урыҫтарҙа ла ундай нәмә юҡ. Урыҫтар ҡурҡа. Сөнки бына берәй урыҫ сыҡты ла тиеп әйтте, унда мәҫәлән, ғүмер буйы кәзә көткәнегеҙ, башҡорттар ул көтөүселәр бит инде ул тип берәй урыҫ әйтһә, ул ҡурҡа, башҡорттар киләләр ҙә уны ғәфү үтендерәсәктәр. Беҙ уны эшләй алабыҙ, беҙ шундай халыҡ. Кәрәк булһа, беҙ теҙләндерәбеҙ ундай кешеләрҙе. Ә был бит үҙе башҡорт. Һин уға нимә әйтә алаң? Менә шул Ринатҡа киләң дә, башкиры овец спасли тигән һүҙе өсөн бит. Һин нимә, үҙе башҡорт. Бына шундай теге кешеләр, шундай, мин нимә әйтергә иткәйнем? Ул мине аптыратмай. Уны нисек ерләйҙәр бит. Уның йыназаһын нисек ойошторалар? Мана был бик ҡыҙыҡ. Бөтә маңҡорттар эргәһендә йыйылған. Бөтөн теге Башҡортостанның иң төп маңҡорттарын йыйып алған да, ҡот-ҡосҡос, ғибрәт үлем инде бер. Алла һаҡлаһын, мана ошо фотоға ҡарайың да, исмаһам, береһе 1 километр тормаһа ине. Мин үлгәндә, мана шул кешеләрҙең береһе лә булмаһа дип доға ҡылам. Мана шулай. Тимәк, бөтөн, мана ысынлап та бөтөн маңҡорттар беҙгә ҡаршы ысын һуғыш асҡан. Теге шул хаттан беҙҙе күрә алмаған, әллә инде унда әшәке һүҙҙәр яҙған, сәскә тотоп, эргәһендә торалар бит. Тимәк, ысынлап та әлеге көндә, мана беҙҙең өҫтә теге маңҡорттарҙың власы, ҡыҫҡаһы, мана шундай ҡурҡыныс бер заман, маңҡорттарҙың власы, маңҡорттарҙың дәүере, маңҡорттарҙың йыназалары һәм маңҡорттарҙың дуҫлығы. Мин әйттем бөтә һүҙҙәрҙе.
Мен азыраак имтихан туурасында айтып көтөрдүм. Тиги диний жактан да кишинин имтиханы өлгөнсө бүтмөйбүт да. Шуга көрө балки бир убакыт ул сынапта тиги жашыраак сакта Салават Юлаев эргәһендә теге аслык игълан итеп, суверенитет түгел, бөтенләй улар теге Башкортостанды Рәсәйдән айыру өчен, айырылып калу өчен күп эш эшләнеләр. Ләкин мәсьәлә уның менән бетмәй бит инде. Уның адагы ла бар. Үлемгә хәтле мыслап та дөрес әйтәһең, безгә нәмәкәй, безгә көрәш алып барырга кирәк. Ә, Вакыт үткәч, әлбиттә, уның теге караштары ла үзгәрделәр. Үзе лә теге бөтенләй икенче төрле кеш килеп чыкты бит инде. Мына ишеткәнегездер, уның теге гаиләһе лә беренче тапкыр булган бит инде. Хатыны менән дә бына һуңгы матур теге нисегрәк әйтәләр, гармоничный мөнәсәбәт төзи алмаган бит инде. Төрле скандалларга постоянно эләгеп йөрүне. Шуга уның теге микро галәмдән алып макро галәмгә хәтлем теге сәясәт мәсьәләләре, теге куштау вакытында Хабировты яклап чыкты бит инде, шул акча аркаһында фәлән түгән. Шуга уның дөньяһын ни кайһы яктан алып караһагыз да бик теге скандальный, әхлакһыз, бик алама гына кеше булды инде. Мына Ишмурат бик дөрес бер критерий әйтеп үтте. Мин аның теге ерләгәннәрен күрмәдем, яназа укыгандарын да күрмәдем. Ләкин аның ысында ысынлап та уны теге ерләгән сакта эргәһендә тик маңкоттар йылган икән. Тимәк, ул ысын уның мына уның ысын дәрәҗәһен шул үлгән сакта күрергә була. Шулай бит инде. Мәсәлән, мен үзем үлем тураһында да кайбердә уйларга яратам. Үлһәм ысынлап та миңа кем килер икән? Ул мөһим түгел инде исен әйткәндә, ләкин мына кем киләсәк, күпме кеше килеп ерләячәк, мына шул һинең нәмәңде күрәтә, нисегрәк булып яшәгәнеңде. Был мәсьәлә менән бәйле һөйләшкәндә мин теге атайды гел хәтерләйм. Гомер буе теге директор, мәктәп директоры булды, шунан Зафранов булды. Бөтен нәмәне кешегә тарата торгайны, әсә әрләй торгайны. Әпәт ошны өйдә бер нәмә лә юк, һин әпәт кешегә таратып йөрөйң дип. Үлгән сакта 1000 кеше булды хәтерләйм. Ерләгән сакта 70 машина теге. Халык килә. Шунда мына аңланым инде, нитек кеше өчен туры кеше булган. Тагы бер хәдисте нәмә әйтеп үтәйем. Бер вакыт безнең Мөхәммәд пәйгамбәр үзенең теге дусларына утырган сакта бер тавыш ишетелә. Куркыныч бер тавыш инде. Дом битеп кала. Бөтәһе лә куркып, өркүп китәләр. Шунан бер әдрәк вакыт үткәч 5-10 минут бер сахаба йөгереп килеп итә. Шунан точно әйтеп үтә алмайм, Ишмурат бәлки мине төзәтеп җибәрер. Шунан теге мына әле генә тей. Мөхәммәд пәйгамбәр әйтә, 70 ел гырт җәһәннәмгә тәгәрәгән бер таш җәһәннәмнең төбенә барып төште ди. Шунан бер сахаба йөгереп килеп итә лә, әйтә, мына әле генә бер нәмәкә 200ле монафик үлеп калды 70 яшендә дип дигән бер хәбәр килтерә. Шунан нәмә инде, пәйгамбәребезнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан теге бер кемгә лә бирелмәгән кайһы бер хизаттары булганын күреп кешеләр шунда нәмә инде. Аллаһ Тәгаләгә үзләрен мактауларын ибәрәләр. Шуңа күрә бер яктан ул әйтеп әйтергә ярамый инде, ләкин теге кешенең үлеме уның кем икәнен күрһәтә һәм Аллаһтан бөтәһенә лә башкаларга шундай нәмә булһын инде, мисал булһын. Фақат тере сакта улар теге кире кагырга, яңлыш юлдан дөрес юлга басырга, халык менән бергә, Аллаһ Тәгалә менән бергә барган юлга басырга әле һаман уларга фурсат бирелгән. Шул фурсатты кулланырга тиештәр. Булмаһа, башка шул теге монафиктар кебек, 200ләр кебек, улар да җәһәннәмнең төбенә тәңгәрәп китәчәктәр. Әсен әйткәндә, мына шул Ринат Баевовтың мына каберендә теге үзләренчә укып торган кешеләргә Аллаһ Тәгалә шул тиктем мәрхәмәт белән уларга теге мөгамәлә итә. Һаман улар яшәйләр, һәм уларга фурсат бирелгән үзләренә алмаштырырга. Ләкин ул фурсат улар кулланасакмы, кулланмаячакмы, бик зур һорау. Бик зур һорау. Ләкин уга шөкер итәргә кирәк, һаман тере йөргәннәр өчен бу дөньяда. Әзрәк мин теге мөфти укып үттем инде теге, эштә йылып киткән шуга. Дөрес аңлагыз инде. Кыска гына безнең бераз вакытыбыз бар, име? Кыска гына бер һорауга. Айгөл, без даже шайтафандар өчен кайбердә переживаем, күрәңме? Без ни тиклем мәрхәмәтле кешеләр. Әйтәһе түгел. Алар безне үлтерергә йөриләр. Кулдарынан килмәс дип өметләнәйек. Егетләр, безнең әдергенә вакытыбыз калды, име? Мин әмма шул вакыт исендә бер генә һорауга тукталып үтәһем килә. Кыска гына мөмкинчелегегез булса, теге кыскарак җавап бирергә инде. Яңрак кына теге әйтәләр бит инде урыс либералдарының тормышын бүгенге көндә банклагы йыландар һугышы менән сагыштыралар, име? Безнең үзебезнең маңкорт
урыс либералдары бар бит әле, хороший русский дигән теге Мурзагулов менән Лилия Чанышеваның байрамы һаман дәвам итә. Алар туктап тормайлар, әллә ул үзләрен бераз рекламалар өчен шулай һәрвакыт тавыш сыгаралар, әле инде тагын шулай ук Лилия Мурзагуловты гаепләй, мине төрмәгә утырттың тиеп, Мурзагулов үзенә ягылган гаепте кире кага һәм хәзер һуңгы кисә төнлә күреп калдым, әллә дөрес күрмәнем микән дип тә уйлыйм, хәзер яңадан эзләп торырга вакытым булманы. Лилия Чанышева хәзер инде ябып язган, Мурзагуловтың гаебе юк, мине төрмәгә утыртканда диеп. Был хәбәрдәрне күреп бараһығызмы, карап бараһығызмы? Игътибар иткәнегез юкмы? Мен бөтенләй карамайм. Уларның поддержкаһы ла юк, кеше араһында уларҙы. Чанышеваның әҙмәт бар ул, ләкин Мурзагулов ул, буш кеше, ысын әйткәндә. Мына хәҙер әйҙәгеҙ башҡорттар ил төҙөйөк тип республикаға килеп төшһә, уны белмәйем кем аны артынан китер икән, ысын әйткәндә. Шуға күрә, минеңсә, хатта иғтибар да итмәйем уларға, ысын әйткәндә. Шуға белмәйем. Хәбәрҙәрен дә уҡыманым, ул араларындағы ығы-зығы тураһында, ысын әйткәндә, ишетмәнем бөтөнләй. Белмәйем. Урыҫ халҡы үҙен төҙәтә алыр микән, ул башҡа күтәрә алыр микән үҙҙәренең власына ҡаршы, үҙҙәрен бөтөргән шул Путиндарға ҡаршы, депутаттарға. Мин ышанмайым уларға. Беҙҙә көс бар башҡорттарҙа, Кавказда бар, ләкин урыҫтар бөткән халыҡ, ысын әйткәндә. Бик теләмәһәк тә, беҙ ҡарап барырға мәжбүр, сөнки теге, бит инде, бер үк төркөмдәрҙә, бер үк хәбәрҙәрҙе ебәреп ултыралар. Ә былай ғөмүмән алғанда, мына әлеге ваҡытта Чанышева, йә Мурзагулов, улар ике төрлө проекттың кешеләре. Ул ике проект әлеге ваҡыттағы путинизмдан бер нимәһе менән дә айырылмай. Улар уйлаған була ул, мына беҙ бөтөнләй икенсе нәмә уйлап сығарасаҡбыҙ, бөтөнләй икенсе Русия буласаҡ тип, уларҙың хыялдары. Ләкин төпләп ҡараһаҡ, әгәр беҙ ситтән ҡараһаҡ, ул путинизмдан бер нимәһе менән дә айырылмай. Бигерәк тә мынандай Мурзагуловтыҡы, теге Ходорковский фәлән тикән, ул Путин, бәлки Путиндан насарыраҡтыр ул. Мин шулай ҡарайым инде. Фашистыраҡ точно. Был теге прекрасная Россия будущего, ул бөтөнләй әкиәткә оҡшаған бит инде. Пониларҙың донъяһы тигән мағыраҡ, ниндәй генә булмаһа ла, әлеге ваҡытта, ана күҙ алдына килтерәйек, шундай теге нисектер донъя үҙгәреп китте лә, теге аҫтын-өҫкә әйләнеп, һәм ошо ике кешенең береһе, мәҫәлән, Башҡортостандың башлығы булып китте, ти, буһын монда Лилиямы, Ростислав. Мына ундай Башҡортостанға мин ҡайта ла алмайым шәхсән, мин шәхсән үҙем ҡайта алмайым, һәм теләмәйем дә. Ундай ил миңә кәрәкмәй. Алла бирһә, беҙ ҡайтасаҡбыҙ бөтөнләй икенсе илгә. Мынандай бойондороҡһоҙ, беҙҙең башҡорт иле, беҙ ошонда күтәргән бөтә мәсьәләләр ул һүҙҙәргә генә әйләнмәйәсәк, программаларға әйләнәсәк. Әйләнәсәк ниндәйҙер министрлыҡҡа. Беҙҙең тел буласаҡ дәүләт теле, кәрәкле кешеләр төрмәлә ултырырға тейеш. Мына шулай, беҙ мына шундай илгә ҡайтырға хыялланабыҙ бит инде. Ошо китап булырға тейеш мәктәптәрҙә. Ул һәр бер партала ятырға тейеш. Кем уҡырға теләмәй, башҡорт телен уҡырға теләмәй, ғәфү итегеҙ, бер илдә лә һеҙҙе тотмайҙар, әгәр һеҙ ул телде өйрәнмәгеҙ икән. Һин әлбиттә йәшәй алаң, мәҫәлән, Германияла немецса өйрәнмәйенсә. Ләкин һин эш тапмаясаҡһың, тора бара һин бөтөнләй сығарып ебәреүҙәре бар бит инде. Ундай саралары бар. Хатта Латвиянан, Литванан сығара башланылар бит инде. Дөрөҫ эшләйҙәр ул, бик дөрөҫ эшләйҙәр. Бөтөн илдәрҙә шулай эшләй. Мына шундай, Алла бирһә, беҙҙең ер күп, беҙҙең республика ҙур, беҙҙең халыҡ ошо донъяла дәүләттәре булған халыҡтарҙан иң бәләкәй халыҡ түгел, һәм башҡаһы. Шуға ул әллә инде прекрасная Россия будущего, Ростислав, мин ундай илгә ҡайтырға теләмәйем. Шулай. Айгөл әйткәйне, ҡыҫҡаса яуап бир тип, был оҙон яуап булды. Ярар. Мин һинең менән тулыһынса килешәмен. Минең дә ундай уларҙың дәүләтенә ҡайтырға бер теләгем дә юҡ. Һәм уларҙың ул теге хыялдары тормошҡа аша торған әйбер ҙә түгел, бер ниндәй ҙә прекрасная Россия будущего булмаясаҡ.
Әдгенә әйләнәсәк тә, тагын ошо көнгә империалистик, фашистик дәүләткә әйләнеп кайтасак. Шуның менән тагын бер цикл тамамлана, дальше китә инде шулай иттереп. Эм, Теге ядерный һугыш булып туктатмаһа, башка төрле күренмәй менә әйләнеп тик йөрөясәк шулай иттереп, дип кенә минең күз алдыма килә. Үкенескә каршы. Матуррак һүҙҙәр менән, матуррак теләктәр менән тамамлайһы килә тапшырыуҙы. Гел әллә ҡайҙа барабыҙ да төшәбеҙ беҙ һеҙҙең менән. Гел генә менә бер өмөтләндерерлек дип уйлайым инде мин. Өмөтләндерерлек яңылык булды инде бөгөнгө хәбәр. Американың Россияға санкциялар кертеүе. Был ысынлап та һуғыш бөтөүгә бер аҙым булыр тип өмөтләнәмен. Кеше үлтереүҙәр туҡталыр тиеп. Беҙ Руслан менән Иншалла. ике төрлө фекерҙәбеҙ инде. Юҡ, өмөт бар әлбиттә. Беҙ тегене мин бер-ике һөйләм генә әйтеп ҡуяйым да һуңғы. Юҡ, өмөт бар. Беҙ өмөт булмаһа, беҙ эшләмәҫ инек. Юк. Өмөт булмаһа, беҙ депрессияла ятыр инек. Шулай ҙа инде. Беҙҙең өмөт булғанға беҙ мына һөйләшәбеҙ, йылмаябыҙ, беҙ ышанабыҙ. Эргәлә генә ятҡан, мәҫәлән, ил бар, Ҡаҙағстан килеп сыҡты бит уларҙың. Ҡаҙағстандар, унда Үзбәкстандар, улар бит илдәр, теге ниндәйҙер бәләкәй генә ҡурҡыныс ниндәйҙер республикалар түгел бит, СССР-ҙың. Улар айырым ил булды бит. Тимәк, беҙгә лә етәсәк, иншалла. Мына шул минең һүҙем һуңғы. Һуңғыһы булмаһын инде, ул әйтеп әйтмә. Ҡырғыҙстанды хәтерләйһегеҙме? 90-нсы йылдарҙа азатлыҡ яулағандан һуң, азатлыҡ алғандан һуң улар ниндәй демократик дәүләт булып киттеләр. Уларҙа хатта Американың хәрби базаһы тора ине. Улар 5 йыл эсендә әллә 5 президентны ҡыуҙылар. Шундай өмөт ҙур ине шуларға. Шунан һуң Мәскәү ҡулы яҡшы итеп уйнай башланы ла. Базы Американ хәрби базаһын ебәрҙеләр, баш тарттылар башҡа эшләүҙән. Һәм шунан һуң Мәскәүҙән ултыртылған кеше ултыра да ултыра, дәүләттәрен артҡа табан тәгәрәй ҙә тәгәрәй. Шуңа Мәскәүҙән ҡотолорға кәрәк, беренсе сиратта тип уйлайым. Беренсе сиратта Мәскәүҙе юҡ итергә кәрәк. Шунһыҙ беҙгә азатлыҡ та юҡ, ирек тә юҡ, мөмкинселек тә булмаясаҡ. Трампҡа иң яҡыны һин, теге координаттарын ебәр. Юҡ, һиңә яҡыныраҡ. Миңә яҡыныраҡмы? Һинең йәшәгән ҡалаң Вашингтонға яҡыныраҡ. Барып һөйләшермен, килә алдына әйтермен. Нисек килеп сыҡты. Томагавкларын туры Мәскәүгә ебәр әле тип. Юҡ, улар ебәрмәйәсәк. Бер диктатор икенсеһен гел терәк була шуға. Бер диктатор шулай. Ярай, күребеҙ донъя хәле. Хәйерлегә булһын. Хәйерлегә булһын, шулай. Ишморат, ослап ҡуяһыңмы беҙҙең һөйләшеүҙә? Кәбән ослаған һымаҡ. Эйе, әйткәндәй, бына ҡәрҙәштәргә шундай бер үтенес бит. Таратһындар, нисектер бер-береһенә һөйләһендәр, шундай һөйләшеүҙәр бара. Ҡарағыҙ, тыңлағыҙ тип, беҙ бит инде барыбер күңеллерәк эшләйбеҙ, әгәр күрһәк кешеләрҙең тыңлаған. Әлеге ваҡытта YouTube ҡыйын бара инде ул Русияла. Ләкин ошондай мына һүҙҙәрҙе мин ышанам, бер нисә төркөмдә, халыҡ араһында ниндәйҙер теге айырым-айырым өйҙәрҙә, аҙаҡ тора бара айырым ауылдарҙа, мына шул һүҙҙәрҙе бит бер-береһенә һөйләшеп ултырһалар, ҡәрҙәштәр, мана шул ваҡыт үҙгәреш китәсәк. Сөнки ошо мәсьәләләрҙе күтәрергә күбеһе ҡурҡа бит, мин шуны аңланым. Беҙ бәләкәй саҡта бит тотош халыҡ менән быны һөйләй торғайныҡ. Беҙҙең Башҡортостан хатта шундай дәрәжәгә барып етте, беҙ сит ил дәүләттәре менән үҙебеҙ бәйләнеш ҡора алабыҙ тигән. Иҫләйһегеҙме шул замандарҙы бит? Беҙ нимәгә беҙ Мәскәү аша эшләргә тейешбеҙ? Бына беҙҙең, мәҫәлән, теге кешеләр йөрөй торғайны, Төркиәгә, унда ғәрәп илдәренә ситкә сыға торғайнылар, ул береһе лә Мәскәү һүҙен һөйләп ултырманы. Шундай. Шуға нимә, иң тәүҙә үҙгәрештәр башланырға тейеш баштарҙа. Мына халыҡҡа мөрәжәғәт итәбеҙ, үҙегеҙҙең үҙгәрештәрегеҙҙе башығыҙҙа башлағыҙ. Һеҙ
Қолдар түгелһегеҙ. Әлеге ваҡытта һеҙҙе ҡол иткәндәр. Бына шуны аңлағыҙ. Ҡолдың иң ҡурҡыныс халәте ул әгәр үҙенең ҡол икәнен аңламаһа. Әлеге ваҡытта һеҙҙең күбегеҙ ҡолдар. Һеҙгә иртәгә мәҫәлән мәктәптә эшләп йөрөйгөҙ, иртәгә берәй ҡағыҙ килеп төшһә, теге ҡурғаштан башлыҡ фольганан эшләгеҙ, тибет. Һеҙ эшләйәсәкһегеҙ. Әгәр иртәгә әйтһәләр, бер дәрестә булмай, бөтәгеҙ ҙә теге сетка ишәбеҙ тип. Һеҙ ишәсәкһегеҙ. Әгәр әйтһәләр, мына иртәгә бөтәгеҙ ҙә ҡыҙыл галстук бәйләп килергә тейешһегеҙ һәм һәр бер класста ҡыҙыл флаг торорға тейеш. Һеҙ ҡуясаҡһығыҙ. Ана кем әйтә, мына әлеге ваҡытта ҡуймайбыҙ, әйтәгеҙме? Юҡ, һеҙ ҡолдар. Һеҙгә әйткәндәр, бөтөн нәмәне үтәргә әҙерһегеҙ. Үҙгәртегеҙ үҙегеҙҙе. Әгәр башығыҙҙа үҙгәреш башламаһа, беҙҙең һеҙгә һөйләгән һүҙҙәрҙән мәғәнә юҡ. Бер-берегеҙгә һөйләгеҙ, аңлатығыҙ, тибет. Үҙегеҙ ҙә ошо ҡоллоҡтан тартып сығарығыҙ, ҡолаҡтарығыҙҙан. Шул. Айгөл, мен өҫтәп үтәйем әле. Үткән аҙна бер ҡыҙыҡмәс нәмә булды. Бер, яңылыҡтарҙа ишетеп ҡалдым инде. Бер белорус блогеры Единая Россия исеменән бөтөн мәктәптәргә бер әмер таратҡан. Күргәнеңме, юҡмы? Теге враги народа тигән, әлеге бар ит әле теге список экстремистов, террористов. Шуларҙың фотографияларын эшләргә лә, теге таҡтаға ҡуйырға ла мәктәптә, шуларға дротиктар ташларға. И шуның менән отчет ебәрергә тигән. Күп мәктәптәр ебәргәндәр бит ысынлап та. Теге Алла Пугачева, шунан кемдәр анда, Ходорковский, шуларның вис теге биттәрен таҡтаға ҡуйғандар да, тегеләргә дротик ташлап, шуның видеоһын төшөрөп, Единая Россияның нәмәһенә ебәргәндәр. Штабына, штаб-квартира. Ысынлап та шулай булған. Ҡоллоҡ тураһында әле әйткәндә, Ишмурат дөрөҫ әйтте. Улар нимә әйтәләр, халыҡ шуны эшләй. Бигерәк тә уҡытыусылар, иң оят хәл. Уҡытыусылар беренсе йүгерәләр шул теге шайтафанский әмерҙәрҙе тыңлап, шуларҙы үтәргә инде. Шунан икенсе мына әле Башҡортостан үҙ аллы булған саҡта, ысынлап та мин теге БТВ-да ҡарап бара торғайным. Кистәрен яңылыҡтар күрһәтәләр бит инде. Көн һайын берәй делегация килә торғайны Башҡортостанға. Я булмаһа, Рахимов үҙе бара торғайны. Ысынлап та Мәскәүҙә бер нәмә лә һораманылар. Сөнки иҡтисад яҡтан беҙ бөтөнләй нәмә инек, азат инек, бойондороҡһоҙ, әгәмән. Кисә голландистар килгән, бына бөгөн там американецтар, иртәгә төрөктәр, үҙҙәре сығып китә торғайны теге Министерство сельского хозяйства менән бергә бөтөн главаларҙы йыйып, Муртаза, бер теге нәмәгә тейеп, самолетҡа тейеп, Европалағы фермаларҙы, заводтарҙы барып ҡарай торғандар. Бер кемдән дә һорамайынса. Ысынлап та заманы шулай ине. Мына әлерәк кенә. Ғөмүмән бер 15 йыл элек шулай ине, 20 йыл элек шулай ине. Ләкин бик аҙ ваҡыт эсендә кеше ни тиклем үҙгәрҙе. Ҡурҡыныс хәл, ысын әйткәндә. Шуға бик артҡа күп киттек. Шуға алла китергә бигерәк тә ҡыйын буласаҡ, ләкин беҙҙең башҡа нәмә юҡ инде. Нәмә юҡ. Башҡа... Нимәкәй? Мөмкинселек. Мөмкинселек юҡ. Тик ҡыйын булһа ла алға кире төртөргә кәрәк буласаҡ. Эш күп инде, ысын әйткәндә. Тиҙерәк тарҡалһын инде. Амин, амин. Һыҙғанып башларник, Алла бирһә. Амин. Яҡшы егеттәр, ҙур рәхмәт беҙҙең тамашасыларыбыҙға. Бөгөн инде 20-нсе тапҡыр беҙҙең менән бергә ҡалыуҙарында, комментарийҙар яҙыуында. Яҙығыҙ әле зинһар өсөн, ҡайҙан ҡарайһығыҙ беҙҙе? Минең өсөн ҡыҙыҡ. Сит илдәнме һеҙ, әллә Башҡортостандан ҡарайһығыҙмы? Әгәр һеҙгә ҡурҡыныс тыуҙырмай икән, мөмкинселегеҙ бар икән, иҫәпләп сығығыҙ, ҡайҙан ҡарайһығыҙ? Кем ярҙам итте һеҙгә, кем табырға ярҙам итте беҙҙең тапшырыуҙы? Һуңғы көндәрҙә мин дә иғтибар иттем, беҙҙең каналға күптәр ҡушылған, күренеп артты беҙҙең каналды ҡараусылар, яҙылыусылар. Уларҙың барыһына ла бик ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ барығыҙға ла. Яҙығыҙ, лайк ҡуйығыҙ, комментар яҙығыҙ һәм сәләмдәр әйтегеҙ барығыҙ ҙа. Бер-берегеҙгә беҙҙән дә һәм үҙегеҙ дә башҡаларҙан. Рәхмәт, егеттәр, иҫән-һау булайыҡ һәм киләһе аҙна яңынан күрешербеҙ. Иншаллах. Күрешкән ҡатлы. Иҫән-һау.